Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharaini, amin. Bab yang pertama, halaman 19. Kitab Ar-Risalatul Jami'ah wa Tadhkiratun Nafi'ah yang dikarang oleh Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Bismillahirrahmanirrahim. Khutbatul muallif, ini perkataan yang menyusun kitab Ar-Risalatul Jami'ah. Ujar sidin, beliau berkata, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Segala puji milik Allah. Apapun pujian, hakikatnya itu adalah kepunyaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbil alamin. Siapakah Allah Ta'ala itu? Rabbil alamin, Tuhan al-alamin, seluruh alam semesta. Hamdan yuwafi ni'amahu. Pujian karena Allah Subhanahu wa Ta'ala saja. Hanya Allah Ta'ala sajalah yang yuwafi ni'amahu, menyempurnakan nikmatnya. Kadada lagi selain dari Allah yang betul-betul memberi nikmat yang begitu sempurna. Wa yukafi'u mazidah, dan segala kekurangan yang menjungkupinya, bahkan menambahnya, itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala saja. Kemudian beliau lagi melanjutkan khutbah kitab Ar-Risalah Jami'ah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Sudah bersolawat Allah. Wa sallallahu ala sayyidina, atas penghulu kita, siapa? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, dan begitu pula kepada keluarga-keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, dan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun di Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusallun, itu fi'il mudhari. Bisa lil istiqbal, bisa lil hal. Arti fi'il mudhari bisa makna sudah atau handak basolawat. Yusallun. Nah, adapun fi'il mudhari yusallun, ujar almarhum Abah Guru Sekumpul lah di pengajian sidin, apa yusallun? Yaitu makna yusallun lil istimrar. Tufidud dawam, apabila fi'il mudhari itu memberi faedah ad-dawam, kekal terus menerus. Lil istimrar. Nah, di sinilah andaikan ada yang bertanya, apa yang sedang dikerjakan Allah Ta'ala? Allah Ta'ala lagi baapa bahasa Banjarnya? Jawabannya, amunnya mengambil dalil innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, tufidud dawam lil istimrar, Allah terus-terusan mengucapkan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini jar Abah Guru tuh, banyak nang kada terperhatiakan. Masalah nang ini nah, banyak nang kada terperhatiakan. Lanjut. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Menuntut ilmu wajib hukumnya, fardu ain atas tiap-tiap muslim laki-laki dan muslimah, muslim perempuan. Itu sighat ta'liknya nomor 1, Kemudian satu di bawah, akhrajahu Ibnu Majah. Jadi hadis ini yang mengeluarkannya yaitu Ibnu Majah. Hadis yang 224. An Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadis tersebut dari Sayyiduna Anas bin Malik, mudah-mudahan Allah meridhoi Anas bin Malik. Walaysa fih, kadada hadis ini kecuali riwayat dari Anas bin Malik. Dan Anas bin Malik ini mulai kecil, usia kecil lah, 7 tahun kurang lebihnya, sudah diserahkan oleh orang tua Anas bin Malik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah," ujar kuitan Anas bin Malik, "ini anak ulun, ulun serahkan lawan pian sepenuhnya." Nah, itu nyaman tak urang bahari. Urang bahari itu menjurung anak, "Terserah pian, guru ai, handak pian apai kah?" Akad dari kuitannya itu jelas lawan paguruan. Karena maumpati Anas bin Malik. Jadi Anas bin Malik ini mulai halus maumpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wajar mun Anas bin Malik ini banyak meriwayatakan hadis-hadis Rasulullah. Seperti Abu Hurairah. Kenapa Abu Hurairah ini banyak banar meriwayatakan hadis-hadis Rasulullah? Karena Abu Hurairah ini batungguan di tempat Rasulullah. Ahlus Suffah ngarannya. Di masjid, guring di masjid. Urang kada baisi rumah. Nah, itu nang digaduh Rasulullah. Banyak gaduhan Rasulullah ini. Nang jadi ketuanya Abu Hurairah. Jadi Abu Hurairah ini banyak meriwayatakan hadis daripada sahabat nang parak. Contohnya siapa? Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab. Kenapa jadi terbanyak Abu Hurairah? Karena Abu Hurairah ini fokus menuntut ilmu agama. Sampai-sampai inilah Abu Hurairah. Nah, ini nih hakikat tadi. Jadi bahakikat, hakikat bahasa Banjar, Bang lah. Amun hakikat bahasa Arab, hakikat itu ya yang sebujurnya. Nang bujurnya yaitu, nah, itu hakikat lah. Kan kalaunya bahasa Banjar dihakikatakan jar. Seolah-olah nang kaya dihakikatakan ini kada bujur. Coba dihakikatakan jar, hakikatnya obat jar. Padahal mun bahasa Arab arti hakikat nang sebujurnya. Nang sebujurnya yaitu. Jadi sahabat Rasulullah Abu Hurairah, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan hadis Rasulullah, lalu Abu Hurairah ini pas kada terpakai apa ngarannya nih? Rida. Sorban. Jadi Abu Hurairah itu dihampar, mahamparkan di depan Abu Hurairah. Nah, dihampar Abu Hurairah semua yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau ujar kita sajadah, mintu aja sudah. Lalu sajadah tu dihampar, mintu nah, dihampar. Imbahnya Rasulullah bapandir selama itu jua. Selendang kah, sejadah kah, diampar, diurak. Tuntung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, jaka pengajian nih lah, sudah ai dah. Wallahu a'lam bisawab. Misalnya pengajian tadi tuntung sudah, hanyar di apa, di anu Abu Hurairah, dilipat Abu Hurairah. Sebelum dilipat, nah, diasuh dulu, diasuh, nah, mintu nah. Hanyar diandak Abu Hurairah ke dada. Nah, ini hakikat nang sabujurnya. Lalu hakikatnya apa, ujar Abu Hurairah? Ini ilmu Rasulullah, mudah-mudahan barikit. Nah, iya urang bahari manu kitab. Bahari zaman sahabat Rasulullah Abu Hurairah kada bacatat. Kada ada lagi, Al-Quran itu pun dicatat, dikumpulakan, dicetak banyak-banyak di zaman Sayyidina Utsman bin Affan. Waktu dikumpulakan di zaman Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Karena waktu itu sahabat-sahabat Rasulullah dikirim, diutus perang, Penghafal Quran banyak nang meninggal di medan perang tadi. Ini khawatir. Yakin ja pang, yakin ja lawan ayat Quran, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Kan batulisan di Quran tuh, ada tulisannya Quran tuh, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Kami yang menurunkan Al-Quran, ujar Allah. "Wa inna lahu lahafizun," kami jua yang menjaga Al-Quran tadi. Nah, ini nih munnya handak anu, napa jar kita? Handak ilmu tasawuf tapi kada bersyariat. Tapi nyatanya Abu Bakar As-Siddiq apa? Yakin aja Quran ini memang Allah jaga. Tapi karena melihat para sahabat-sahabat Rasulullah banyak yang meninggal dunia diutus perang, ini ada khawatir. Lalu dikumpulakanlah. Ujar Abu Bakar As-Siddiq, "Eh, para pencatat-pencatat Al-Quran." Siapa? Nah, siapa pencatat? Utsman bin Affan termasuk. Kemudian di antaranya lagi siapa? Dipanggil semua sahabat-sahabat Rasulullah, nah khusus katib penulis Al-Quran. Di antaranya lagi siapa? Muawiyah bin Abi Sufyan. Kiau barataan. Mana catatan-catatan bahari, ujar Abu Bakar As-Siddiq. Catatan-catatan bahari waktu wahyu turun, nang di mana di situ disuruh Rasulullah mencatat mana? Dikumpulakan barataan. Ada nang di tulang onta menulis. Hah? Akhirnya apa? Terkumpullah catatan-catatan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal lagi satu ayat. Satu ayat. Catatan-catatan tersebut tidak ditemukan. Mana, ujar Abu Bakar As-Siddiq? Wadah siapa catatannya? Sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barataan semua hafal Quran. Ayo. Ni kita ini Quran ni hafal jua kah sudah? Padahal sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat Rasulullah ini mualaf. Jaka zaman kita sekarang, masa kita kalah lawan mualaf? Ni ulun pribadi ja mangaku kalah lawan urang mualaf, kalah. Minimal penting baca Quran dengan tajwid. Belajar fardu ainnya barang, bujurakan fardu ainnya. Napa nang fardu ainnya? Bah, baca surah Al-Fatihah wajib di dalam salat. Bila tatinggal Fatihah di dalam salat, salat nang lima waktu nih kada sah. Man lam yujawwidil Qur'an fahuwa athim. Siapa nang kada batajwid membaca Al-Quran, maka berdosa. Barang siapa salat wajib, Fatihahnya salah, kada sah. Itu ittifaq sudah semua mazhab, mazahibul arba'ah, Syafi'i, Maliki, Hambali, Abu Hanifah tetap mamadahakan bila kada batajwid membaca surah Al-Fatihah di dalam salat, salatnya mardudatun la tuqbalu. Nah, di sinilah wajib menuntut ilmu. Dengan harapan nih menuntut ilmu, ya Allah, mudah-mudahan nah, kaina di akhirat pian takuni, mudah-mudahan pian memaklumi lawan ulun. Ujar Allah Ta'ala, kanapa ikam bacaan ikam salah? Apa alasan ikam, ujar Tuhan? Ya Allah, ya Rabb, ulun masih belajar. Ada kada jawaban? Amunnya kada belajar pang, kenapa salah, ujar Tuhan? Kamana waktu yang aku berikan? Kamana ikam gunaakan, ujar Tuhan? Magin banu, magin dimamai urang. Ikam kenapa tasalah bacaan, ujar Tuhan. Misal, kada belajar kah ikam, jar Tuhan? Alhamdulillah, ya Allah, ulun belajar. Ulun belajar. Kira-kira kada sampai ke situ nah urang nang belajar ini. Kanapa jadi tasalah? Insya Allah kada ditakuni Allah Ta'ala. Nang ditakuni itu urang nang kada belajar, kanapa tasalah? Kan kaya kita jua tah, pasti menakuni tah. Kanapa jadi kada bisa ja lagi membaca ikam? Ikam ini sekolah kah, kada kah? Kan pasti kaitu lawan anak. Sekolah sudah, disekolahkan sudah. Nah, kecuali ikam membolos. Nah, kaitu jua Allah Ta'ala, ujar Allah Ta'ala, kecuali ikam kada belajar. Lalu harapannya, itulah utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu mulai buaian sampai liang lahat. Mudah-mudahan istiqomah barataan menuntut ilmu ini lah sampai ke liang lahat. Doakan jua ulun mudah-mudahan istiqomah. Mudah-mudahan kita barataan mati dalam menuntut ilmu agama. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Nah, ini tadi, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Lah, menuntut ilmu, alhamdulillah sudah kita barataan tabuka hati, dapat hidayah, petunjuk dari Allah. Tabuka hati tadi, handak melangkah kaki menuntut ilmu, tu hidayah sudah tak. Mun kada dapat hidayah, ni anu Husni kah? Kalpi. Nah, anu fotokopi Pak Trubus. Ya Allah Husni, kada dapat hidayah Husni. Adalah anak datang. Ikam tadi mulai rumah. Nah, ya Allah, ada kada hati handak datang. Nah, itu hidayah ngarannya. Hidayah ini dulu penting dulu. Penting hidayah, Allah bukakan hati kita. Tang tabuka hati, alhamdulillah. Tang kada tabuka aja hati. Nah, habis itu pulang jangan ujar guru sebatas inggan hidayah aja. Mun hidayah ini kadang kita, Allah ini beri hidayah ini kurang apa ujar Allah Ta'ala hidayah? Azan, handak ke masjid, handak ke langgar, tu hidayah tak, tapi taufik kada dapat. Nah, ini pulang nih, nang larang nih taufik pulang, petunjuk. Hati handak, banyak urang nang kaitu tuh, handak ai jar. Ada nang bahasa mahadang 40. Kebanyakan tak? Kebanyakan sudah. Kada usah dijawab gin, tahu ja dah jawabannya kita. Jawabannya apa? Amun tantu umur sampai 40. Tahu ja sudah. Nah, habis itu pulang taufik tadi. Nah, itu larang banar tuh taufik itu. Tang ada melangkah aja hati. Nah, itu Allah nang melangkahakan tak. Allah nang melangkahakan, nang manggarakakan Tuhan. Coba pang ujar Allah Ta'ala, stop. Kada kawa bagarak, takang. Tapi Allah nah, aja alhamdulillah pulang taufik, taufik hidayah. Itu nang dipinta tuh. Jangan kada dipinta Allah Ta'ala. Apalagi masalah menuntut ilmu agama, mun kawa sampai ka mati. Sampai ka mati. Karena melihat nang ada-ada ini, sejarah-sejarah nang bahari-bahari, kada ucapan lagi, melihat perilaku nang urang-urang bahari ini, nang dicita-cita apa? Mati dalam keadaan menuntut ilmu agama. Karena urang nang mati dalam keadaan menuntut ilmu agama, man kharaja, ini ujar Rasulullah, barang siapa keluar, keluar, ada nang mulai Tanjung Rema, nah itu badua tuh. Kawan mulai halus badua tuh. Nah, ya Allah, man kharaja, barang siapa keluar, fi talabil ilmi, di dalam menuntut ilmu agama. Keluar, keluar menuntut ilmu agama, fahuwa fi sabilillah. Maka inya, ujar Rasulullah, fi sabilillah, di jalan Allah. Kada gampang-gampang fisabilillah, hatta yarji'a, ujar Rasulullah, sampai inya bulik ke rumah masing-masing. Ada nang bulik ka kasturi. Hah? Ini masih di perjalanan. Ujar kita masih perang lagi. Perang kita ini. Nyamannya umat Rasulullah akhir zaman inilah perangnya di mana? Menuntut ilmu. Coba mun sahabat-sahabat bahari. Hah? Ada nang putus tangan, ada nang meninggal di medan peperangan. Hah? Bah, batatangisan jua ai bini sahabat, laki maninggal medan perang, manangis jua ai ujiannya tu nah. Perang Badar bulan puasa pulang. Panasnya pulang, derajatnya lebih panas di sana daripada di tempat kita. Ya tu puasa aja masih. Kita ini perangnya apa? Nah, mudah jalannya, mudah banar jalannya. Jadi fokus-fokus menuntut ilmu agama. Hatta yarji'a, sampai inya bulik ke rumah, fi sabilillah. Urang nang meninggal, man mata, barang siapa meninggal dunia, wa huwa fi hadhihi halah, dan ia dalam keadaan menuntut ilmu agama, fahuwa syahid, mati syahid. Tafsirnya apa? Ujar siapa? Ujar guru. Ujar arwah Guru Sakumpul, ujar siapa? Ujar guru sidin. Guru sidin siapa? Ahli muhaddis. Siapa ahli muhaddisnya? Almarhum Al-Alim Al-Allamah Al-Fadil Tuan Guru Haji Anang Sya'rani Arif, Kampung Melayu. Mun sudah pakarnya tu ahli hadis, nah paling sudah. Maartiakan ujar sidin artinya apa? Ujar sidin, urang nang mati dalam keadaan menuntut ilmu agama, meninggal dunia dalam keadaan menuntut ilmu agama, tang meninggal. Nam kanaumil urus, tidurlah ikam sebagai tidur pangantin. Uyut urang pangantin. Nyaman kalu tuh. Nah, bangun, gum, bangun. Bahnya bangun apa? Tang babuncilak mata, sudah ada di sorga. Sudah ada di sorga. Nah, itulah cita-cita. Cita-cita kita barataan. Mudah-mudahan mati dalam keadaan menuntut ilmu agama. Ketika babuncilak mata, tang, sudah ada di sorga. Cuman lah di Quran surah Al-Kahfi, ujar Allah Ta'ala, man syaa, Allah jua nang menghendaki. Mudah-mudahan kita dikehendaki Allah nang kaitu. Man syaa falyu'min, ada nang dikehendaki Allah Ta'ala baiman, wa man syaa falyakfur. Jadi memang dikehendaki Allah, sudah ketentuan Allah, ada nang baiman, ada nang kafir. Mudah-mudahan jangan termasuk nang kafir di sini, jangan, nang baiman, baimannya aja. Menuntut ilmu agama tadi. Habis itu kada tahu napa? Kada tahu mizan, timbangan. Kada tahu di padang mahsyar, dikai. Imbahnya babuncilak mata, tang, langsung di surga. Nah, itulah masuk surga bi ghairi hisab. Ini nang dicita-citakan almarhum Abah Guru Sakumpul. Sidin kada handak roh sidin dicabut, kada kembali, kada jasad sidin ini nah, roh dicabut. Ini roh dicabut itu kecuali jasad sidin kembali ke tempat sidin menuntut, maajar ilmu agama. Makanya dua kali almarhum Abah Guru Sakumpul, sidin beobat rumah sakit Elizabeth, Singapura. Waktu sidin berangkat pertama, 3 bulan libur pengajian. Terasa waktu itu Martapura, karena waktu itu masih pondokan menuntut ilmu di Tanjung Rema. Kosong, roh Martapura kosong. Nang kaya dasar terasa anak ayam kehilangan induk. 3 bulan kosong Martapura, bahasa kitanya itu roh Martapura kadada. Rohnya ada di Singapura. 3 bulan libur pengajian. Doa sidin, nak, doakan abah, mudah-mudahan abah panjang umur. sehat badan, itu tarus doa sidin. Padahal mun sidin mendoakan urang kabul, mbah taka sidin lambat, kenapa? Menyandang bala. Asyaddun nasi bala'an al-anbiya. Nang paling banyak, paling berat menyandang bala itu siapa? Al-anbiya, para nabi-nabi. Tsummal ulama, kemudian ulama. Ini ulama warasatul anbiya. Tsummal amsalu fal amsal. Kemudian orang yang mengiringi langkah jejak mereka. Jadi 3 bulan sebelumnya itu ada sidin baucap, "Mun aku kadada lagi," ujar sidin. Wah, miris tuh hati tuh. Miris hati, asa rawan hati. "Mun aku kadada lagi," ujar sidin, "nang manggantiku kaina sapupu sakaliku, yaitu Sufyan Nur," Guru Sufyan Keraton. Disambat sidin di pangajian. Bila aku kadada, nang manggantiku kaina Guru Sufyan. Nah, iya nang sidin tuh imbahnya perai 3 bulan tadi, 3 bulan perai. Pangajian nih sunyi. Biasa rami, urang banyak datangan Sabtu, ibu-ibu, Minggu, Ahad, lalakian, malamnya maulid. Kemudian Kamis sore pulang pengajian. Lalu ada Habar, Habar bin Habar. Lalu maminta mandatangi 3 bulan, 3 bulan, karena sidin kada suah waktu itu perai 3 bulan, kada suah. Makanya kita ini membiasakan, jadi kada takajut mun perai 3 bulan, karena gurunya pacangan lawas jua kena. Setahun kah kena. Ini almarhum Abah Guru kada suah waktu itu 3 bulan. Lalu 3 bulan tadi ada nang mendatangi, "Kayapa Guru? Maukah pian," Guru Supian ni nah, sapahadangan sidin ni nah, "baobat ke Singapura, pian dulu nang maisi?" Karena sidin ada baucap jua. Apa jawaban arwah Guru Supian? Ujar arwah Guru Supian menjawab, bahasa sidin kayapa semalam waktu di pengajian? Ujar sidin, "Mun aku kadada lagi." Ini sidin masih ada, cuman sidinnya ke Singapura. Intinya apa? Guru Supian kada wani jua. Kada wani jua. 3 bulan kosong. Ya Allah. Ya nang jaka mulai pahuluan nih lah, nang kita bubuhan rantau dahulu. Nang nah semotoran, semotoran, semobilan. Kan semotoran ini motoran wara, semobilan datang nih. Lalu pendapatan bari tukang beca. Berapa tuh tukang beca tuh? Nah, makmur, nang bawarung makmur. Nah, itu tuh, inya bilanya akhirat maju, dunianya maju jua. Atau berbalik, bila dunianya maju, nyaman banar handak urusan akhirat itu maju. Buktinya di mana? Di Kaltim tuh, nyaman-nyaman kalau urusan rezeki duit urang. Makanya nyaman tuh, sudah nyaman, dunianya tuh nyaman, nyaman nih akhiratnya handak maju. Coba lihat nih. Ha, wani membayar kalau bubuhannya, larang pada kita, bubuhan nang di sana tuh, Kaltim tuh. Kok anu, apa, imam mencari napa? Nang hafiz Quran. Napa? Duit ada bubuhannya. Ya Allah, mun kita ni ya syukur jua masih menggunakan produk dalam negeri. Nah, jadi bilanya Rabbana atina fid dunya hasanah, makanya dunia hasanah tadi, wa fil akhirati hasanah, insyaallah nyaman aja. Urusan akhirat nyaman aja. Lalu sidin tadi Datang, alhamdulillah sehat, hidup pulang Martapura. Himung malihat sidin pangajian. Ya Allah. Iya, padahal jar sidin disigar-sigarakan muha tuh. Mahimungi nih. Ya Allah. Rami pulang. Nah, ujung-ujungnya apa? Ujung-ujungnya waktu terakhir sidin cuci darah ke Singapura yang kedua kalinya. Waktu cuci darah di Rumah Sakit Ulin Banjarmasin, nah, di situ alhamdulillah bubuhan Gadung ini umpatan, bubuhan Tanjung Rema jua, karena almarhum Guru Suri, ha, almarhum han meninggalan jua sudah. Panang Khairani tuh abahnya Ahmad Bunaya tuh. Rami takumpulan tuh bahari. Buhan Tanjung Rema ada bubuhan di Gadung itu, Abuya Guru Yahya. Sidin bawa pasukan tuh mulai Gadung, mulai Tanjung Rema, nah itu Marina almarhum Guru Suri. Karena waktu itu Rumah Sakit Ratu Jaleha kada baisi mesin cuci darah. Iya nang diusahakan waktu itu bupatinya Pak Rudi Arifin. Akhirnya sehingga Rumah Sakit Ratu Jaleha nang bahari, nang wahini jadi napa? Jadi lapangan taman. Nah, di situ tuh napa nang dibaca nah? Waktu nang di rumah sakit nang sudah di Martapura, Yasin, Mbah Yasin tiga kali Yasinnya. Yasin tiga kali. Ini Abah Guru datang masuk ke ruang napa? Masuk ke ruang cuci darah. Mbahnya sidin masuk, dudukan ai membaca Yasin tuh. Tiga kali manduakan paguruan. Alhamdulillah, sampat kaitu nah mandoakan lawan paguruan. Saminggu dua kali. Itu nang napa tuh, nang sidin parahatan operasinya tuh cuci darah. Kada suah kada absen kita, alhamdulillah, bersyukur. Kada suah kada absen, kalau pang libur. Kenapa? Tampulu kawa melihat wali kutub, tampulu. Tampulu sejaman lawan sidin. Coba nang kada suah mendengar kisah jua kan kaya kananakan ada nih, sidik suah kah melihat sidin bahadapan. Nah, cuman rejeki tadi, rejeki alhamdulillah. Jadi sampat membacakan Yasin tiga kali. Nah, itu dinilai Allah Ta'ala tak? Dinilai Allah Ta'ala. Berapa huruf, bu, ada nilainya dari Allah Ta'ala. Cuman catatan satu lah. Nah, itu nang kita jaga. Apakah nang kita jaga apa? Ikhlas. Sama mengesahkan nih, mun handak minta puji, bah ya am, hilang am. Cuman nang ngaran mamotivasi lawan jamaah, ya Allah, melajari kalau nih, melajari, oh kaitu ulun paguruan. Habis Yasin tiga kali hanyar sholawat kamilah. Hanyar napa doanya. Wayah ini masih hafal doa nang waktu dibagi di Sekumpul. Napa doanya? Nas'alullahal karim, rabbal arsyil azim, ayyashfiya syaikhana. Buliki pulang. Nas'alullahal karim, rabbal arsyil azim, ayyashfiya syaikhana. Mendoakan kita lawan paguruan. Setiap lima waktu mendoakan lawan paguruan. Baitu pulang syifaan ajilan kamilan la yughadiru ba'dahu saqaman wala alama. Allahumma anzil alaina wa alaihi syifaan min syifaik fa innahu la syafiya illa anta wa la syifaa illa syifauk. Syifa minallah insyaallah, syifa minallah insyaallah, syifa minallah insyaallah. Warzuqna ya Allah wa iyyahu, ya Allah beri rezeki kami dan kepada sidin guru ulun ya Allah, tulal umur, panjang umur, ila fauqil mi'ah sinin, lebih dari 100 tahun. Umur sidin, kalunya menurut Hijriah 64 tahun. Kalunya menurut Masehi, insya Allah 63 tahun. Barataan murid-murid sidin mandoakan lawan sidin, kadada nang kada mandoakannya. Jadi jar abah guru bahari sumbahyang tangah malam, ya lah, sumbahyang tangah malam nih bangun jam 4, jam 2 bangun baibadah, jam 2 pulang bangun ai jar sidin barataan. Nang mana bangunnya? Bujur jua. Ya Allah, bangun ai barataan. Nang mana bangunnya? Nah, jadi kaya itu jua perhatian lawan guru. Ya Allah, perhatian ai barataan. Nang mana nang perhatian? Nang perhatiannya dasar perhatian jua ai. Imbahnya cuci darah yang kedua kali Singapura, nah itu batinggal sudah, kada kawa lagi maumpati, kada kawa lagi Singapura. Alhamdulillah perwakilan sepupu tadi lah, Guru Yahya, anak almarhum Tuan Guru Haji Zakaria Dadung. Urang bahari, ya kita mudah-mudahan nih barataan ni lah. Pokoknya kita melihat arwah-arwah Abah Guru Sakumpul, almarhum Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani, indah banar meninggal di rumah sakit, indah banar. Inggan handak minta bawa ke rumah. Nah, jadi mun ulun ni lah, kalu ina Upik kah menamui, karas haja Pik ai. Aku jar Upik mendangar langsung guru baucap di pengajian. Aku lagi masih umur nang, berapa umur Pik? 20. Hah? 15? 16. Urang halus bujur. 16 jar Upik mendangar. Guru pokoknya indah meninggal di rumah sakit. Mun perlu kawa dibawa bulik, bawa bulik. Nah, ada doa nang diijazahkan Abah Guru, dan itu dibaca sidin, dan suruh sidin baca barataan, insya Allah ijazah jua barataan. Lah, napa doanya? Allahumma tawaffana fi ibadatik wa jihadin fi sabilik. Allahumma, ya Allah, tawaffana, wafatakan kami barataan, fi ibadatik, di dalam baibadah lawan pian, baibadah lawan pian, fi ibadatik, wa jihadin fi sabilik, dan dalam keadaan jihad di jalan pian, atau mati meninggal dunia dalam keadaan baibadat atau dalam menuntut ilmu agama. Tu ja tah, baca di waktu sujud, insya Allah kaina kita catatakan, kita bagi-bagi barataan. Kada bebayar, gratis saja. Karena apa? Mudah-mudahan itu berkat, kalau kena berkat ulun membagi lawan pian, nah ulun diberi Allah Ta'ala mati dalam keadaan baibadah atau dalam menuntut ilmu agama. Nah, mudah-mudahan kita barataan lah Allah kabulakan mati dalam keadaan husnul khotimah, mati di dalam ibadah dan mati di dalam syahadah. Sama-sama kita bapajam mata, habis itu talqin zikir. Mudah-mudahan talqin zikir ini di akhir umur hayat kita, wa ana amutu wa ahya, mati dan hidup kita kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut, wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibni Abdillahil qaim bi huquqillah ma daqat illa wa farrajaha Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم توفنا في عبادتك وجهاد في سبيلك. اللهم توفنا في عبادتك وجهاد في سبيلك. اللهم توفنا في عبادتك وجهاد في سبيلك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، ببركة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. تقبل الله منكم.